Já, eins og margir vita þá höfðu þeir samband hjá markastildinni vegna nýju herrferðarinnar og þeir vilja við brainstormum dáldið þána, eitthvað sem að vekur athygli gott slagorð einhverjar hugmyndir Já Sigurður En ef við sjáum fullorðinn mann sem að kyrkja gæludýr barna sinna svona kemur allt henni upp og við sjáum hann í svona bláum glansandi joggingalla hann er svona geð eftir reyður og er hann alveg fullu og fólk heim í stofu bara hvað fyrir að auglýsa, hvað er í gangi hann? Já, já Hvað segir þið hinn? Jafnvel sko krakkarnir Nei, nei, ekki hnoðra, ekki hnoðra Nori Og svo allir Kemur logoðið okkar Já Ég ekki búin að spá í slagorðinu Það ætti að koma svona undir Fólk heima bara Hvað var þetta? Ég veit það ekki En ég ætla að kaupa þetta Það eitthvað annað Við erum minna stödd fyrir utan Vikivaki og ætlum að taka viðtal við hann 27 ára gamla Almar Gautason kassasérfræðing með meiru Kíkjum inn Jæja Almar, nú ertu búin að vera í kassanum í 5 daga stanslust Hvernig líður? Ég er bara góður Þú, hvernig hefur gengið síðustu daga? Já, þetta er allt svona upp og niður Hann er ískaldi núna kassi sko. Nei, já, hann oh. Kassin hefur ekki hugmynd hvað er í vandum Býttu Almar, áttu einhver fjölskyldu heima fyrir? Jú, ég á nú reynda konur og börn sko, tvær dætur Já, hvernig líður þeim með þetta? Er þú samþykk þessu? Já, yngri dótturinn kemur stundum hérna með pöllu eða eitthvað svo leiðir sem ég gert í konunni minn í tæp 2 ár sko. Hæru, trefðu með það Demi, ok Já, bara það Það sem var að vandu við kassamæra aðeins og maður að stríja kassanum Almar, ertu með einhver ráð þanda ungum kassaleikmennum? Sko, ég veit ekki að taka ráð frá mér, ég búin að tapa tæpri hálfri milljóninu, sko, en ég ekki í stöðu. Já, viðstu að ég segi alltaf þreföld með það, sko, eins og ég segi. Við kveðjum Almar, það sem hún líður best í kassanum á Vikivaki. Ég til ykkar. Já, fórst þú í sumarferðina? Já, ég mætti sko, ég fór bara að snemma heim og gæði hún skallaði mig og svo var hann bara rindull manna og fyrir sem að fara þetta sko, ég Býtu, hvíldu við þig hvert er þetta þarna leiðileg gæðin í Júdó? Ég gæti hún alveg verið, eru ekki allir leiðin? Jó, hérna slæði Þannig Ólafur César Já, geta Já, nú glemd ég hvernig spyrir ég Æ, Óli! Jú, mannstu ekki hvernig hann er Ég held að þessi það skeptra eitthvað En þú veist allar á busreif, það ekki? Já, maður fer á busreif, sko Ég er svo spennt, sko Ég líka, sko Það mjög gaman Line-upið er samtalið virkilega gott, sko
En það var ekki eitthvað, bara með boys. Jó, svona rastuna sem virkilega spenntu fyrir þessu, sko, þetta var rúlega. Skemmtilegt. Stemming, sko. Já. Fyrir öll að fara með mér vinningum það? Ha. Ekki. Já, við strákvöldurum bara að fara að kíkja, sko. Svo fyrir við eitthvað partí. Ég veit samt ekki alveg með fyrir partí, ég veit, og svo. Ertu búin að nýrlóna? Yfir. Mamminn er eins og talið heitt verið að viðkynna. Yfir. Bro, what the fuck? Sorry. Þetta er ekki að svo heldur. Þetta er ekki að negla að báðar. Yfir. Maggi er búinn að segja í þriðja sinn, ekki eftir hljóðan átta. Þú er svo mikil refur, Bjössi. Hvað er þetta númer fjögur í vikunni, ha? Yeah. Við erum minna statið fyrir utan heimili og Róbert í þetta, busa. Hvað er fyrir Góli? Klukkan er 4.52. Við ætlum að Við ætlum að kíkja á hann, Róbert. Og hérna. Komum yfir. Já, hendi spurningar. Já, hendi spurningar. Hvað séð þér, Robert? Ertu með targetir í busarif? Steinsóni. Hann er steinsóni. Robert. Steinsóni. Robert, ertu búin að kaupa skólatóð? Hvað ætti ekki svarað? Hann svarar engu. Beint á svarta listan. Robert. Þeir eru hann steinsóði. Ef ég bara breyður hann. Fuck, við erum að flýja. Já, dypum. Busisvæður. Við erum að fyrir utan baðherbyggja á Sindra busa. Þú má svæða með klóru og hormi. Hann býr í árbænum. Ok, let's go. Gerðs með þér áfram. Let's go. Má svæða. Ok, það er sofandi. Við ætlum að spyrja hann Sindra hérna nokkra spurninga. Target fyrir eplabáði. Ok. Hvor myndi vinna í slag? Aron Taktur eða Aron Press? Ok. Og lokum, bingo eða Ludo? Bingo? Ha? Heyrðu neitt, ég... What? Heyrðu, ég bara komið. Þetta er komið? Já, ég bara komið. Heyrðu, ok, heyrðu. Já. Já, heyrðu. Góða nótt. Góða nótt. Nei, sko, já, ég þekki... Ég Króli veit hver ég er. Já. Skulum segja já, það þannig. Já, það er bara Án djóks, af hverju þarf ég alltaf að gera allt í framtíðinni? Af hverju gerir Lútó ekki neitt? Andrés, ég hata þá alla. Sérstaklega Jóhannes. Ég nenni sér, ég ætla að taka bási.
Bussi sveður. Jæja, Baldur. Þú veist nákvæmlega hvað svona þú ert hérna. Hvað er alltaf einu glæpur að kæsja smá út að? Baldur, við erum með upptökur af þessu. Við vitum alveg að þú framlega glæp. Við þurfum bara að fá viðurkenningu frá þér. Nærði engu upp úr mér. Gerði ekki neitt. Baldur, þú veist hvað gerist þú heldur þessu vesinn áfram. Viltu ég alveg að gera þetta? Gera hvað? Ræður engi við mig. Jæja, Baldur. Hvað mættu við þessa tösku? Hvað er þetta? Þetta, Baldur, er lyfjamælirinn okkur. Ha? Verður því lagi. Þetta er einfalt. Þú bara setur puttaðina á þetta og við ljúkum þessu af. Rændir þú, Baldur Málkvist, Pétursbúð aðfaranótt sunnudagsins 13. september? Nei. Vó, wow, ok, ég held að þú voru gæinn, en hérna, legamælirinn lýður ekki, þannig að þú er bara laus. Ok, sorry að það maður, þetta kemur ekki fyrir aftur, sko, ok. Ég er þetta móti skáti mann, nú erum þetta þrækka fram hér. Það er ekki búið að fara fram í mér. Vá. Ná, það er líka sérstaklega verð sko þegar kráta sundlaugina sko. Vá, mann langar bara alveg til að vist, sparki á eða eitthvað. Ok. Já, hvað veist þér? Það er smá sósi. Ha, hvað segir þið? Veist, hvað er þetta? Er þetta hérna? Nei, þetta er... Hvar? Er ég náðu þessi? Hvað er þetta? Hvað Er þetta alveg farið það? Já, bro. Er þetta alveg farið? Já, bro. Ok, good, takk, bro. Lítum all, bro. Ok, sjáumst, bro. Fucking got these in my...